di sini saya akan membuat desain efek dari suaranya. Yang pertama, saya akan membuat kita klik yang ada icon bintang warna hijau saja. Kita klik kanan, effect option. Di sini saya pakai efek yang coins. Oke. Dan lakukan hal yang sama untuk lingkaran yang lainnya. Ingat ya, untuk cuma yang bintang warna hijau saja. Di sini saya menggunakan sound yang sama. Tinggal kita mulai saja. Selanjutnya saya akan membuat desain tampilan seperti ini akan saya buat. Yang pertama saya pilih desain. Kita pilih desain sesuka teman-teman. Sini kita rubah tulisannya. Untuk teksnya sesuka teman-teman. Selanjutnya saya akan memasukkan gambar. Pertama kita pilih insert, picture, kita pilih gambarnya. Di sini kita atur ukurannya. Selanjutnya kita akan menentukan gerak slide atau slide transition. Kita pilih transition. Kita pilih suka teman-teman. Jadi saya akan pilih yang ini. Selanjutnya kita pilih animasi. Pilih animasinya. Di sini kita pilih sesuka kita. Saya akan pilih yang ini. Jika sudah terpasang animasi, maka di sini akan ada tulisan angka nomor 1. Maka lakukan hal yang sama pada title selanjutnya. Jadi saya blok dulu, pilih animasi lagi. Sini silakan pilih sesuka teman-teman mau pakai animasi yang mana. Selanjutnya saya akan membuat slide dengan desain yang berbeda. Yang pertama kita buat slide baru dengan klik new slide. Selanjutnya kita akan merubah
desain nomor 2 yang berbeda dari nomor yang 1, maka yang pertama kita pilih, kita klik dulu. Untuk yang kedua kita pilih section, add section. Di sini sudah terpisah, jadi tidak terhubung atau tidak meneruskan dari desain yang pertama, maka kita rubah desainnya saja. Di sini desain sudah berubah, tidak sama seperti yang pertama. Selanjutnya saya akan menambahkan sound saat membuka slide, karena yang akan terbuka pertama adalah slide nomor 1, maka kita buka nomor 1. Selanjutnya kita pilih transition. Di sini kita rubah soundnya sesuka teman-teman. Sebenarnya ini, maka di sini sound sudah terubah. Kita coba. Di sini sudah terubah. Sekian tutorial dari saya. Terima kasih.